Malɛ, malɛ, mi gɔaa ji̱ Kuɔth, malɛ, malɛ yɛ, malɛ kɛ jɛn gua̱a̱th tɔt ci ben kɛ ŋämɛ kɛ ɣöö bi Baibul an ba bɛ lat. Ŋän nyimɔrun Rebecca, kɔn wä kä lesson duŋ Thursday. Walɛ ti kɔn kä lesson ŋuandiɛn. Ɛn ɣöö ca thɔny ti ca thɔny. Ɛn ɣöö ruacɛ kɛ nhök Kuɔth. Nhök Kuɔth kɛ kɔn. Kiɛ Kuoth tëëkɛ yiëë. Mi kɔn a guic yɔw kɔn ben kä Thursday. Kɔn jek ɣöö ca gɔr. Ɛn ɣöö nɛnɛ pälikä kɛnɛ nhök. Pälikä kɛnɛ nhök jäl kɛ kɛɛl. So kɛn kɔn wä rɛy ruacni Kuɔth ba kɔn thiec Kuoth. Malɛ pal tɔt. Pal nɛ. Kuäärä jɛ wä kɔn Yecu Kritho la ti lac wä bä koci tekɛ nɛy kɛɛl kɛn tinɛ. Kuadin banɛ rɛy ruacni ku kuadin kɛ ruacni ti ci lath. Rɛy Baibul du ti bi nɛy kɛ share kiɛ bi nɛy kɛ lat. Kɛ bikɛ nɛy luäk kɛ rɛy ciɛŋda. Kuadin walɛ. Ruacni kɛ nhök. Nhök jɛn i̱ cak ɣɔw kä jɛn cak nɛy. Kä mi thil nhök gua̱di̱n, thil mi dee nɛy maar kɛ ji̱ kɛ jɛ, kä thil mi dee nɛy maar kɛ rɔɔda kɛ jɛ. But ɣöö te nhök tëë thi̱n. Gua la̱rä ji̱ tɛth lɔaac kɔn nɛ. Ci ŋäk moc time mɛ kɛ ɣöö bä ban. Gua̱di̱n kä bä ruac kɛ ruacni kɔ. Thiec ji̱ gua̱di̱n ɣöö bi jɔwdä bi ɛ ka̱n. Ɛn mi ci bä kä ci gua̱di̱n wuɔcɛ. Kɛ bi ji̱ nɛn ti bi ji̱ liŋ ti gua̱di̱n bi ɛ lɛm. Ni bi kɛn ŋa̱c ɣöö rietku ti tik thi̱n. Thiec ji̱ ti diaal kɛ ciötdu kɛ ti yɔ̱ŋ gɔ̱a̱r. Amen. Gɔaa ji̱ Kuɔth ci lɔcdä tɛth te jɔwdä tëëkɛ thony thony mi tɔt bä. Biaŋä pälikä. Gɔaa ban ruac kɛ Thursday cɛ lar i̱ pälikä kɛnɛ nhök. Ŋäc kɔn ɛ nhök jɛn ɛ cak piny kä nhök. Ɛ jɛn ɛ cak kɔn kä nhök. Ɛ jɛn i̱ car Kuoth kɛ jɛ kɛ ɣöö wec muɔ̱ɔ̱n bɛ cak kä bɛ ti diaal bä kɛ lat kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mi thil i̱ nhök ci kɔn ruac walɛ. Kä jɛn kuɛ kɔl ɛ pälikä kɛ jɛ mɔ rɛy duer i̱ ci kɔn duer kɛ Eden. So ɛn tämɛ mi kɔn ɛ guic ɛ nhök. Ca wä Kuoth tëëkɛ yiey. Kuoth tëëkɛ feeling, tëëkɛ yiey, tëëkɛ compassion. Alo ram mi jiɛth lɔcdɛ. Kä ram mi la te yiey bä. Cärɛ kɛ yiey kɔn. Kɔn na. Ca lar ɣöö Kuoth cɛ raan cakɛ cätdɛ. Do̱do̱ in ti te kɔn bä. Tekɛ kɛ Kuoth. Mi ti kɔn kɛ yiey. Kä ti kɔn kɛ nhök. Kä ti kɔn kɛ jiɛth lɔaac ti diaal tɔ tekɛ kɛ Kuoth. Cɛ walɛ ruacɛ kɛ kui̱ yieen Kuɔth kɛnɛ päli dɛɛkä. Banɛ kuɛn kä 1 Corinthians 13. Dee yɛ kuɛn kɛɛliw. 1 Corinthians 13 ruacɛ kɛ nhök. Ala ɣöö jiök kɔn ɣöö nhök ɛŋu. Nhök ɛ liepidä. Kä jɛn nhök thilɛ jɛ tiɛɛl. Kä nhök bä. Ci lɔcda tɛth kɛ mi jiäk mi tekɛ ram mi tɔ̱tiɛn. Cɛ kuɛn kɔn list, cɛ list kɛɛliw ɛn ɣöö nhök ɛ lɛŋu. Kɔ mi ga̱c kɔn walɛ nhök ɛ lɛŋu, cɛ nyuɔth kɔn nhök ɛ lɛŋu. Ci kɔn lar ɣöö Kuoth an ram mi la lɔcda jiɛth mi tëë mi jiäk mi ci tuɔɔk kä kɔn. A jɛn ku nhök lɛ nyothɔ. A tämɛ mi tëë mi ci tuɔɔk kä gaatku. La lɔcdu la jiɛth. Ɛ cäŋ te ni gat kɛ juey la lɔcdu la jiɛth. Ɛ jɛn cɛ kɛ Kuoth ɔ. Kuoth la lɔcdu la jiɛth. Ɛ cäŋ ci dueeri kɔn la lɔcdu la jiɛth. Guic ɛ mɛr kɔn. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ni kä Lazarus mëë ci li̱w ni, mëë ci Jesus mëë cɛ wä. Mëë cɛ na nɛn wiee kɛn. Ci ŋu tuɔɔk ni Jesus ci lɔcdɛ jat. Kä Jesus cɛ wiee. Kä ŋäcɛ jɛ ɣöö nɛnɛ bɛ raan bɛ wä jiɛc li̱th. But cɛ wiee ci mär kɛ pɛn. So nyuɔthɛ jɛ ɣöö Kuoth an tëëkɛ nhök mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, tëëkɛ compassion. Ci lɔcdɛ ci jat. Mi ram mi dɔ̱diɛn cɛ dee wi̱i̱. Kɛ ɣöö ŋäcɛ jɛ Lazarus bɛ jiɛc. But ci lɔcdɛ jat kɛ guicɛ Martha, kä guicɛ Mary, kä guicɛ ciɛ mani Lazarus diaal kɛnɛ ji̱ Jews tëë te gɛgɛdiɛn wi̱i̱ kɛn. Ci lɔcdɛ jak cu mer kɛ cukɛ pɛɛr. Kä cuɛ pa̱r. Pa̱r ɛ Lazarus. So nyuth ɣöö Kuothdan cieŋ te ni kɔn kɛ juey. If we are suffering, ɛ tëëkɛ mi rut kɔn kiɛ ti mi cuc kɛ kɔn. La lɔcdɛ la jiɛthɛ kɛ kɔn kɛɛl. La ja nyuuth ɣöö nɛnɛ nhɔk kɔn. So kä kɔn ɛn tämɛ mi ci Kuoth ci kɔn ku nyuuth nhök. Ɛ ci kɔn ku nyuuth nhökdɛ. Nhök ɛmɔ dee kɔn kulɛ nyuuth di̱t i̱. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëëkɛ ti ŋuan. Kuoth go̱r ɣöö nɛnɛ bi kɔn rɔ thiek jɛ kä bi kɔn nɛɛkɛ tin thuɔ̱k. But gua̱n jiäkni bä ti jɛ kɔn jɔk. Tëëkɛ ti bum kä raan. Kä luäk in bum ni jɛn, jɛ luäk ruac kɔn kɛ jɛ mɔ. Luäk in Kuoth lar ɣöö nhɔk gua̱n thieekädu, cɛ kɛ mi nhɔk rɔɔdu mɔ. Ɣöö bi gua̱n thieekädu bi nhɔk cɛ mi nhɔk rɔɔdu mɔ. Ɛ luäk nhɔkä. Ɛn ɣöö bi raan bi nhɔk. Cɛ lar ɣöö gua̱n thieekädu mi lätdi kä mi gɔaa. Gua̱n thieekädu mi lätdi kä mi jiääk, mi gua̱n thieekädu mi lätdi kä mi gɔaa. Bi nhɔk cɛ mi nhɔk rɔɔdu. Kɛ tha̱a̱ŋ gua̱ni a kɔn a guic jɛ bumä kä bumä. Ko gua̱n thieekädan mi ci kɔn nhɔk. Ɛ ci kɔn nhɔk. Ti diaal ti tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti thil mi dee tuɔɔk ni ko̱ri ci kɛn dee tuɔɔk. Ci da̱a̱k ci kɛn dee tuɔɔk. Ci nyier cɛ dee tuɔɔk. Ci envy kiɛ ɣöö bi lɔcdu ti kɛ duŋ ramdiɛn cɛ dee tuɔɔk. A lo̱ dee te ni mal, dee te ni jɛ rɛydan. Mal kä ɣöö luäk kɔn rɔ̱dan. Kä kɔn rɔ support. Kä ku lɔcdan jiath kɛ riɛk in te kɛ ram dɔ̱diɛn. Dee te ni jɛ rɛydan. Kä ca lar ɣöö nɛnɛ, mi ken kɔn jek ɛn nɔmɔ. Mi ken kɔn jek ɛn nɔmɔ. Ci kɔn bi mɛc ɛ gaat Kuɔth. Kɛ nhɔk tɛ kɔn ala nhɔk ran. A nhɔk mi thil luɔt. A nhɔk mi la thuk. But kɛ ɣöö banɛ ji̱ tɛ̈ran kiɛ banɛ mäni kɔn kiɛ banɛ ji̱ thieekä ran banɛ kɛ nhɔk. Go̱o̱r kɔn nhök Kuɔth. Nhök ɛn bä kä Jesus. Kɛ ɣöö nhök ɛn bä kä Jesus jɛn bi kɔn ja̱a̱ bi kɔn gua̱n tɛ̈ran mi cieŋ kɔn a jiäk kiɛ mi ci kɔn lat a jiäk. Ɛ jɛn bi kɔn luäk kɛ ɣöö bi kɔn a nhɔkɔ. Kɛ ɣöö rɛydan ala raan. Ci kɔn a dee jek. Thil lɔc dee kɔn a jek kɛ jɛ. But kɛ rɛy Kuɔth, ci Kuoth kɔn jiök ɣöö nhɔakä ji̱ tɛ̈run. Bi yiëë Kuɔth. A jɛn bi kɔn luäk kɛ ɣöö nɛnɛ bi kɔn nhök Kuɔth. Bɛ ka̱m kɔn. Kä bɛ lo̱c kɔn. Lo̱c kɔn bɛ kɛ change. A lo̱ bɛ kɛ gɛr. Lɔc raanä. Lɔc gua̱n jiäkni, lɔc ɛn go̱r ɣöö lät mi jiääk, lɔc ɛn tekɛ ŋuɛn, lɔc ɛn tekɛ nyier, lɔc ɛn tekɛ tɛɛr. Go̱r ɣöö bi Kuoth ɛ woc. Bi kɔn ka̱m lɔc in kɔc kɔc, lɔc nhökä, lɔc in cakɛ kɔn. Kɛ ɣöö cɛ lar ɣöö kɔn bi kɔn li̱w kä rɔɔdan, a lo̱ bi li̱w kɛ self, a lo̱ puɔ̱nydu kɛ tin go̱o̱ri bikɛ näk. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ kɛ wä näk kɛ nyinku la ŋän, nyinku tin go̱o̱ri la ji̱n wi̱i̱ kɛ wä näk. A jɛn bi Kuoth bi kulɛ tëk rɛydu mɔ. Kɛ ɣöö Kuoth wee wä tëk rɛydu. Biɛ kul luäŋ ɣöö bi ram mi dɔ̱diɛn biɛ guic. Kɛ ɣöö human being cɛ cak ɣöö guic ɛn rɔɔdɛ. Guic ɛn rɔɔdɛ, puɔk rɔɔdɛ, mi̱th rɔɔdɛ, bec ɛmi gɔaa rɔɔdɛ. Cɛ lar ɣöö a rɛydu. Ti diaal a lät rɔɔdu go̱o̱r ɣöö bi li̱w la ji̱n. Cu guic ni rɔɔdu, cu lät ni rɔɔdu. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ lät ni rɔɔdu, wi̱i̱ guic ni rɔɔdu, lot ɣöö ti kɛ nhök kɛ rɔ. But jɛn ni nhök kɛ rɔ. Ɛ jɛn a li̱w. A li̱w. A te ni nhök. Kä ram mi dɔ̱diɛn tin ram min kula kɔn thieekädu. Kä ti mɛn ɛn rɛydan dee kɔn ku näk di̱t kiɛ nhökdan dee kɔn näk di. Ɛ question ni ban rɔ̱dan thiec kɛ jɛ. Ci kɔn bi jɛ kärɔ̱ ɛn mi ci Yiëë Kuɔth cɛ bä rɛydan. Mi kɔn ŋa̱c ɣöö Kuoth pälɛ ci kɔn päli kä kɛ jɛ ni̱n ɛ di̱t di. Ɛn ɣöö Kuoth ci kɔn päli kä kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn ti ŋuan, ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Lot ɣöö kɔn ŋäc ɣöö Kuoth ci kɔn päli kä kɛ duɔ̱ɔ̱r kɔn ti ŋuan. Lot ɣöö bi lɔcdan ɔ kac, bi kɔn tekɛ päli kä, bi kɔn tekɛ kac lɔaac. Bi Bi kɔn ram dɔ̱diɛn bi kɔn ɛ pälikä. Kä mi kɔn ɛ pälikä bi kɔn tekɛ nhök kɛ jɛ. Jɛn ɛ kɛ parable ca lat kiɛ githɛ mi ca lat kä Bible. Wut dee ca pälikä ɛ kuäärɛ kɛ yio̱w ti ŋuan ti cop bathdɔɔri ti ŋuan. Ti cɛ dee luäŋ kɛ piɛk kɛ pɛk tɛ̈kädɛ kɛɛliw. Kä mëë wëë wä wëë mecdɛ wä nɛn mi ci yio̱w kɛ naŋ. Cuɛ raan käp cuɛ la̱th kä thiecɛ. Ca kulɛ ca̱a̱t kɛ kɔn. Ɛ ɣöö ji̱n mi ciɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ca ji̱ pälikä. Ɛ ɣöö bi raan lɛ ben käp bä bi ɛ la̱th kä thiecɛ. Ram mi go̱o̱ri ni yio̱w ti tɔt kä jɛ kä yio̱w ni di̱t dun mi ca kɛ päli. Ɛ go̱o̱ri ɣöö bi kɔn tekɛ pälikä. Kɛ ɣöö Kuothdan cɛ kɔn moc kɛ example ci kɔn pälikä. Go̱o̱ri ɣöö mäni kɔn wä bi kɔn tekɛ pälikä. Mi ken kɔn tekɛ nhök kɛ gua̱n thieekä dan. Ɛ ken kɔn ɛ nhɔk. Ci kɔn gua̱c cäŋ kuäärä Kuɔth. Kä guɛy jɛ luäk ɛmɔ a luäk ɛm bum ni jɛn. Rɛy tɛɛkä kiɛ rɛy ciɛŋädan. Kɛ mi ci kɔn ɛ ŋa̱c. Ɛ ci kɔn ɛ ŋa̱c ɣöö banɛ gua̱n tɛɛran kiɛ määdan. Banɛ jɛ pälikä. Kä banɛ jɛ nhɔk. Kä banɛ tieydan banɛ jɛ näk, banɛ nhök pua̱ny banɛ jɛ woc. Bi ben ni nhök Kuɔth bɛ märɛ idan. Lɔ do̱ ci kɔn ɛ gaat Kuɔth. Ci kɔn ɛ gaat Kuɔth. Kɛ jɛn go̱o̱r Kuoth ɛ kɔ kɔn. Jɛn i̱ lɔcdun a kɔc kɔrɔ. Palɛ rɔ̱run kä. Jɛn ba nhök guurun ba kulɛ nɛn kɛ yɛ. Thok lesson dan walɛ mɛ. Ruacɛ kɛ kɛn cik kɔ tɔnɛ. Ɛn i̱ ɣɔnɛ. Ɛn ɣöö nɛnɛ. Ram mi lo̱k ni jɛ ram mi lätdɛ kä mi jiɛɛk. A mi ci wi̱du car ni mi ci ciötdɛ ben wi̱i̱du. La ja lo̱k i̱ lo̱k jiɛɛk. Pal Kuoth kɛ ɣöö biɛ nhɔk. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ kɔn ka̱m kɔ̱a̱c lɔaac. Kä cɛ kɔn ka̱m nhök. Kä nhök mɛ ciɛ mi nhɔk kɔn rɔɔdan a mi banɛ nhɔk ni ti kɔ̱kiɛn. Kä ɛn ni Holy Spirit Yiëë Kuɔth. Jɛn bi ji̱ luäk thɔr ram dini bi ji̱ luäk. Ci Yiëë Kuɔth i̱ ɣöö luäkä. Kɛ ɣöö cien bi tekɛ tɛɛr kɛ raan. Kä ba nhɔk. Sometimes la kɔn a go̱r ɣöö bi kɔn rɔɔdan yuɔth jɔk. Ɔ ram ɛmɔ ɛ cien a go̱r kä la ŋa̱l lɛ dee bi rɔ yuɔth jɔk. Ala ɣöö thilɛ mi go̱ri bi lat kɛ jɛ kä thilɛ mi go̱ri bi car kɛ jɛ. But ciɛ jɛn solution, ciɛ jɛn hal. Kuoth go̱o̱r ɣöö biɛ nhɔk, ciɛ ɣöö bi yuɔth rɔɔdu jɔk kä jɛ. Biɛ pälikä kä biɛ nhɔk kä ram ɛmɔ biɛ nɛn ɣöö ci nhɔk, kɛ ɣöö nhɔk ci nhɔkɛ. Jɛn bi ji̱ ri̱t ɔ. Kɛ ɣöö ŋäcɛ mɛn cɛ lät kä ji̱, mɛn jiäkɛ cɛ lät kä ji̱. But nhɔk ɛnan ci kamɛ. Jɛn bi ji̱ ri̱t ɔ kä jɛn biɛ nyuɔth ɣöö a ji̱n gat Kuɔth. Kɛ ɣöö kɛ normal human being, mi jiääk col kɛn kɛ mi jiääk. But Kuoth ɛ jɛn i̱ cäŋ ci raan i̱ lät kä mi jiääk, col ɛ kɛ mi gɔaa. Kɛ ɣöö ba ŋäc ɣöö kɛ yɛn gaat Kuɔth Nhial. Nyiee maarä kä dämaari. Kuoth ti kɔn thi̱n ɛ Kuoth tëk. Kä ci kɔn ɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi kɔn duɔth jɔk. Mi wee jɔɔc rɛy pua̱a̱r kiɛ mi wee ben. Kɛ kui̱c ɛmɔ tin cuɔ̱c kɛ kɔn, tin gal kɛ kɔn, tin nyuɔn kɛ wi̱i̱dan. Canɛ kɛ la̱th cieŋ ni Jesus. Kä canɛ jɛ luäk ɣöö, canɛ jɛ luäk, canɛ jɛ luäŋ ɣöö banɛ gua̱n tɛ̈ran banɛ nhɔk. Kä banɛ maar kɛ nɛy diaal cɛ lar ɣöö wanɛ jɛ ɣöö bia tekɛ mal kamdun kɛ nɛy diaal. Canɛ jɔk ni ɣöö ban tekɛ mal, mal ɛn bä kä Kuoth. Ban tekɛ nhök, ban tekɛ pälikä. Min bä kä Kuäran ni Yecu Kritho. Mi bumä kä ji̱, pali. Thilɛ mi bum kä Yiëë Kuɔth, cɛ lar ɣöö thilɛ mi dee, thilɛ mi bum ni jɛn kä Kuoth. Nothing impossible for God. Thilɛ mi bum ni jɛn kä Kuoth. Ti diaal gɔw kä Kuoth. Kiɛ ti diaal luäŋ kä rɔɔdiɛn kä Kuoth. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt in dɔ̱ŋ bä nyuak kɛ yɛ kɛ jɛn thiaŋ mɛ. Kuäär Yecu kɛ puɔth rɛydun kɛ ruaacni ti tiani ti ca mat kɛ yɛ kɛɛl ti. Ɛn ni kɛn kɔn thuɔ̱k ba guɔk kɛ pal. Kuäärä Jɔw bi kɔn Yecu Kritho. Lar i̱ tɛ̈th lɔaac kɛ ruaacni ti nyin tiɛɛn ti ci nyuak kɛ gaat maari kɛ nyiee maari. Ɛn ɣöö a ji̱n Kuoth mi tëk. A ji̱n Kuoth mi cak nhial kɛnɛ piny. A ji̱n Kuoth mi ci raan cak kɛ cätdɛ. Gua̱di̱n, ruaacni ku ti̱ti̱ cikɛ luaar kɛ ruaacni ti thuɔ̱k ti ci ba̱ny nɛn. Kä thilɛ mi impossible kɛn diaal kɛ possible. Gua̱di̱n, ɛ possible ɣöö bi raan kɔn tɛɛr bi raan nhɔk. Ɛ possible ɣöö bi raan kɔn tɛɛr bi raan a pälikä. Gua̱di̱n, tɔ̱ ti cikɛ la̱t kä cikɛ nyuɔ̱th nɛy example. Luäk nɛy Gua̱di̱n kɛ bi nɛy cieŋ rɛy buɔyä kɛ bi nɛy cieŋ rɛydu. Kɛ bi nɛy ruaacni ti ci lät ba̱ny nɛy Gua̱di̱n bi nɛy kɛ la̱t. Gua̱di̱n, kɛ ɣöö ci nɛy kaŋ ni rɔ Gua̱di̱n. Go̱o̱r nɛy ɣöö go̱o̱r nɛy kɛ thuɔ̱k. Kä go̱o̱r nɛy bi nɛy ja̱l kɛɛl kɛ ji̱ kɛ thuɔ̱k kä go̱o̱r nɛy bi nɛy kɛn kɛ thuɔ̱k. Luäk nɛy kɛ yiëëdu min gɔaa. Ɛn ɣöö bi nɛy tekɛ pälikä Gua̱di̱n kɛ naakä bi nɛy tekɛ nhök. Nhökdu min leny ti diaal, min leny nhök kä ti diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Kä bi nɛy puɔ̱ny Gua̱di̱n bi nɛy näk. Ala ɣöö puɔ̱nyda kiɛ tin diaal ti go̱o̱r nɛy kɛ Gua̱di̱n bikɛ li̱w. Bi te ni ji̱n rɛyda. Kä bi nɛy guic ni ram mi dɔ̱diɛn ci nɛy bi guic ni rɔɔda. Kɛ ɣöö selfish jɛ näk naath. Gua̱di̱n, naŋ ni jɛ raar selfish. Naŋ ni jɛ bi nɛy yi nhɔk. Gua̱di̱n, kä bi nɛy nɛɛkun ti ci cak, gaatkun ti ci cak bi nɛy kɛ nhɔk. Ŋa̱c ji̱ ɣöö nɛnɛ ci kam nɛy kɛ ruaacni ti̱ti̱, ŋa̱c ji̱ ɣöö ci ruaacni ku ci kɛ liŋ. Lar ji̱ tɛ̈th lɔaac kɛ ŋot yop nɛy, kä ŋot ku nɛy guide rɛy duɔ̱ɔ̱pdu mi jäl nɛy thi̱n ɛ Gua̱di̱n. Ŋi̱i̱c nɛy kɛ rietku kä buɔth nɛy thiec ji̱ ti diaal kɛ ciötdu kɛ Gat kɛ Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ. Amen.